gyud kaayo. Malingaw na jud ko og walay klase kay naa naman ko'y bumbum. Agata! Agata! Ya, unsa man? Alis ako dire, kaya na ko'y papalit nimo. Unsa man ni si kuya oy magsige panugo? Sige ya. Unsa man imong isugo ya? Pagpalit nito og shampoo ug oil. Shampoo og oil? Be, hatag 5 ha. Oh, 50 niya, kuhay ra nig 5. Unsa ganito ya? Shampoo og oil? Bago pa gani, kalimot na dayon. Tana ra gani. Shampoo og oil. Shampoo og oil. Aga! Aga! Mama! Sakit kaya! Mulay tao! Basig maulawan ko! Time pa! Unsa ganito gisugo ni kuya? Shabu og pol? Bad man na! Hala, dili ko mo palit ana! Kay basin mapriso ko! Shabu og pol! Maod ay ni si kuya kay adik-adik! Dili ko mo palit ana! May pang mupalit na lang kog makaon. Mabusog pa ko. Kay og mupalit ko og shabu og pol. Basig madaot si kuya kay bad man na. Ihurot na ko ni og makaon. Para mahatagan ako si Bibi Labs. Tapos mag-date me kay bago man dayming kasal. Tama. Kay first date man namo karon. Wala pa bayag yun mi honeymoon. Asa naman yung bataan eh? Dugaya man! Hala, tuara si Bibi Labs. Wala ba ka na siya nasukuno kay napalpak ang among kasal kay giapas ko ni kuya? Lagot sugayon ni si kuya ba kay panira kay ng moment. Imbis diretso na ang tatuhan ni Mon. Pero kabalo ko nga malipay siya ane. Kay naamang ko'y dala nga daghan nga makaon. Mag food trip me. Hi Bibi Labs! Uy, naalagi ka. Alangan kay gimingaw man ko nimo. Hala, unya, pasig kasaba na po kasi mong kuya. Dili oy, gitagaan manggani ko niya og 50 kay ipapalit aning mga makaon kay mag-date ta. Hala, masukot na dahil mong kuya nga maguyab-uyab na ka. Opo, syempre, mag-date ta Bibi Labs. Hala, mura ganahan guguan na imong plano. Tapos, maghinungitay ta. Kiliga. Unya, asa man ta mag-date? Dito ta sa sagbutan para di ta makitaan. Tara. Gani. Mahal oy. Oo, nga Bibi Labs, kay hungitan ti ka. Ako po. Yummy oy. Ikaw po ba, ikaw po. Hoy! Agata! Ya! Asa akong gisugo nimo? Ya! Adik man ka! Shabu og foil man imong gisugo! Bad man na! Unsay siya buog puwel? Nga shampoo man tog oil, kay maligo ko tapos magluto. Shampoo na ito og oil! Abi na ko og shabu og foil! Ipalit na inuna ko, ane! Ay kagwang ka bata ka. Dali para ko dire. Dali kayo, dali.